Era muy temprano a la mañana. El sol apenas se asomaba. En el campo de Don Juan, todos los animales dormían. Bueno, no todos. Los pájaros ese día tenían muchas ganas de jugar y se despertaron muy temprano y empezaron a cantar. A lo lejos se despertaron las gallinas y se sumaron a su canto. Detrás de los árboles aparecieron a paso muy tranquilo los caballos que volvían de pasar toda la noche bajo las estrellas. Parecía una fiesta. Los pájaros cantaban, las gallinas cacareaban y los caballos acompañaban con sus patas. Hasta que Don Juan salió de su cabaña y dijo: «Escuchen todos, algo está por pasar». Todos los animales hicieron un gran silencio para poder escuchar. Bueno, todos no, porque en ese momento empezaron a cantar las ranas y los sapos que hasta ahora no habían aparecido. Este era su momento. Todos les prestaron atención y se preguntaban qué querrían decir. Ellos anunciaban que muy pronto empezaría a llover. Así que todos miraron al cielo asombrados. El sol se había escondido detrás de las nubes grises. El viento había empezado a soplar. Y las gotas de lluvia comenzaron a caer de a una, lentamente, y luego más rápido, hasta que finalmente se largó a llover. Todos los animales corrieron hasta quedar abajo de los árboles. Se escuchaba a los caballos, a las gallinas, a los pajaritos, y poco a poco fueron quedando en silencio. El cielo seguía gris, la lluvia seguía cayendo, el viento seguía soplando. Y cada tanto sonaba algún trueno. ¡Ay, esos truenos! Cómo asustaban a los animales. Pero, como dice Don Juan, siempre que llovió, paró. Y muy de a poco las gotas dejaron de caer, el viento dejó de soplar, los truenos dejaron de sonar. Y ya no se oía ni a los sapos ni a las ranas. Todos los animales miraron el cielo y vieron cómo entre las nubes el sol volvía a aparecer. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Los materiales para hacer los efectos de sonido del cuento van a ser: para los pajaritos van a necesitar un espejo. Yo tengo este que es muy grande, pero pueden usar uno más chiquito. Van a mojar con agüita un poco el espejo y con un corcho. Y ahí tenemos el sonido de los pajaritos. Vamos a buscar un recipiente de plástico, el que tengan, y le vamos a pasar un hilo, ¿sí? Le hacen un nudito al lado de adentro para que no se salga. Pueden mojar un poquito el hilo y vamos a hacer el sonido de las gallinas. Para los caballos vamos a usar 2 vasos de plástico. Y pueden variar rápido o lento. Para los sapos y las ranas, con una tapita metálica, vamos a hacer este sonidito. Buenísimo. Para la lluvia, una latita, una lapicera o un palito, y vamos a hacer sonidos de las gotitas. Caen despacito, caen rápido. Bien. Y para la lluvia también podemos usar una bolsa, para cuando llueva fuerte, fuerte, fuerte. Y por último, una radiografía para hacer el trueno.
Buenísimo. Entonces, yo les voy a pasar el cuento y cuando escuchen los animales, ustedes con sus materiales van a hacer los sonidos.